Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 23 Novanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Avoka ladefans dan lanmor Hubert Mote i dir ki sa lensidan pa ti en mert, me son kliyan ti pe defann son lekor. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour plizyer antite ki tonm anba Minister Lagrikiltir, Lanvironnman e Sanzman Klima. Apard SBC, Lasanble Nasyonal in osi aprouv bidze de lezot antite medya yer apremidi, sa ti Komisyon Medya Sesel e Komisyon Lenformasyon. Premye faz proze konstriksyon miray Larivyer Roson ki pas Corgate Estate pou konplete semenn prosenn. Touzour dan bilten tanto, en group direkter ek depite direkter sorti dan bann lekol segonder in partisip dan en sesyon travay en zour kot zot in zwenn e partaz bann bon pratik ki pe arive dan zot lekol. Nou vwar bilten an detay aprezan. En zonm 26 an sorti Au Cap in ganny arete pour lofans koz lanmor en dimoun par dray dan en fason danzere e dray dan transpor lo larout piblik avek konsantrasyon nivo lalkol par lao limit ki lalwa i preskri. Sa sispe in ganny anmennen ankour apremidi kot mazistra in larg li lo serten kondisyon tel ki pey en lanmann 7000 roupi pour son laliberte provizwar, remet son paspor e license avek lakour, pa enterfer avek temwen dan sa ka e pour aparet ankour a sak fwa ki son ka i pase. Viktim sa aksidan i en zonm Bangladeshi, 46 an. In etabli ki o moman sa aksidan, sa viktim ki ti drayver en konmyon ki anmas salte, i ti pe travay avek de lezot koleg letan ki transpor ki sa sispe ti pe dray sorti dan direksyon lavil ti tap li e koz li dimal serye partou lo son lekor. Sa viktim ti resevwar premye swen sir plas par zofisye lapolis. Lanbilans SCAA e osi lanbilans lopital ti reponn lapel pour lasistans dan sa ka. Sa viktim ti ganny sertifye mor sir plas par patolozis lapolis. Lapolis ti ganny alerte lo sa aksidan ver 3h15 bomaten. En lanket in konmanse dan sa ka. Sa i 14yenm ka aksidan fatal ki arive sa lannen. Lapolis i oule egalman fer sorti ki a okenn moman i pa'n atas portre sa viktim avek son kominike preliminer sa aksidan. I pe demann sa ki annan sa portre ki zot pe poste dan bann group pour annan en pe konpasyon e retir li. Pandan bann soumisyon final dan ka lanmor Hubert Mote, avoka Anthony Juliette in dir ki son kliyan Ryan Underwood pa'n komet lofans mert, me ki ti pe defann son lekor. Kanta avoka prosekisyon, zot soumisyon final in fer rapel bann manm ziri bann levidans e temwen ki'n vin devan lakour pour prouve ki sa ki prosekisyon i dir ti en mert. Set isi ki an Fevriye sa lannen, ti annan sa swadizan bagar ant Hubert Mote e Ryan Underwood. Apre plis ki 5 semenn e anviron en ventenn temwen ki'n pase ankour, sa ka pe ariv a son lafen. Pandan sa semenn, se bann avoka ki'n fer zot soumisyon final devan lakour. Dan soumisyon prosekisyon, avoka Leta, Langsinglu Ruangmei avek Loutina Monthy in repas an gro lo bann levidans ki'n ganny prezante ankour e osi bann temwen ki in anmennen pour prezant son ka. La, in enkli 48 morso legzibit ki'n ganny anmase an relasyon avek sa ka, e dan ki 33 ti ganny anvoye Moris pour fer analiz aprofondi. Pas lo bann temwen enn par enn, enkli sa set temwen ki'n donn detay levennman sa swadizan bagar sa zour swar le 11 Fevriye sa lannen. An gro, sa bann temwen in dir ki ti annan en bagar ant defen dan sa ka Hubert Mote e dezyenm akize dan sa ka Stephy Robert, ki'n ganny sarze konmkwa in ede e donn koudmen komet lofans mert. E ki Stephy Robert ti kol son konpanny Ryan Underwood ki premye akize dan sa ka, e apre en bagar ant le de zonm, Ryan ti pik Hubert ek en kouto. Avoka Anthony Juliette ki pe defann Ryan Underwood in dir ki versyon levennman sa bann dimoun pa toutafe ale ek kanmarad, e ki son kliyan ti pe azir an self-defense ouswa ti pe defann son lekor. Avoka Juliette in baz son largiman lo depozisyon sa set temwen ki'n donn levidans lo sa bagar sa zour swar. Avoka Juliette i dir ki dapre depozisyon, kat parmi le set temwen pa'n vwar okenn aksyon pike, me zis serten levennman avan e apre sa. E i dir ki pour lot trwa, zistwar pa toutafe parey. In baz lo lepwen ki tou le trwa dimoun in dir ki Ryan ti tay dan lot direksyon, avek kot en lot temwen i dir i ti anmas en kouto ki tes DNA ti prouve ti disan Hubert ki ti lo la. E osi la, landrwa kot dezyenm akize dan sa ka, Stephy Robert, ti ete a sa pwen i diferan, e menm landrwa kot Hubert ti tonbe e ganny pike. Avoka Juliette in azoute ki rapor letopsi dan sa ka in ganny fer senpleman pour li anliny avek zistwar ki lapolis ti pe anmennen dan sa ka, e ki ti annan blesir lo tou le de akize dan sa ka, e ki prosekisyon li pa'n fer gran mansyon lo la, e ni lo diary lanket dan ki lapolis i gard tou detay en ka. Lo son kote, avoka Alex Amesbury, ki pe defann dezyenm akize Stephy Robert, in donn son sipor total pour bann largiman ki avoka Juliette in fer. In osi lev serten pwen. Parmi ladan, ti lefe ki dan son lanket, lapolis ti demann lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless pour donn detay trwa nimero telefonn. De ladan ti anrezistre lo Stephy Robert e enn lo en lot dimoun. En telefonn ti ganny sezi an dizan ki sete pour Ryan Underwood, me ki napa okenn lenstans ki en telefonn ou menm nimero telefonn anrezistre lo non sa premye akize Ryan Underwood in ganny prezante ankour pour montre kontak ant li ek Stephy Robert sa zour swar. Avoka Amesbury ti azoute ki lefe ki serten temwannyaz ki'n pas devan lakour i dir ki Stephy ti call Ryan pour li vin lager, sa pa pe koresponn avek lanket lapolis. Sa ka i ekspekte fini ekoute Vandredi avek soumisyon ziz dan sa ka, Melchior Vidot. Apre sa, ziri pou bezwen rasanble pour en dernyen fwa dan sa ka pour rann en zizman. Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv bidze pour plizyer antite ki tonm anba Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman. Minis Flavien Joubert ti dan Lasanble pour eksplik bann diferan alokasyon pour sak antite e donn klarifikasyon. En bidze en pe plis ki 270 milyon roupi pour Lazans Landscape ek Zesyon Salte, LWMA, in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal pandan sesyon ozordi. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ti la pour reponn bann kestyon e leklersisman bann MNA avan ki zot ti aprouv bidze. Parmi ti annan kestyon sa larzan ki dan bidze pour donn kontra netwayaz. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in koz lo konsern konsernan prosedir entern dan sa lorganizasyon kot i konsern sa size. La sa ki ti annan pour dir. Si Minis in aksepte pour dir i annan konsern enternelman lo lafason ki serten prosedir finansyel in ganny swiv dan lazans resaman, ki konfidans alors ki Lasanble i sipoze annan ler nou pe donn ou pouvwar prezan pour internally al award sa bann kontra, lefe ki in annan mezir ki lazans in bezwen pran lo bann konsern entern, lo management, sirtou sa bann kontra ki ganny donnen? Nou remarke ki i annan problenm ki pe pase kot sa lazans. I pa mwan ki'n al fouy dan rikord sa lazans, me i annan plizyer fason ki bann lendikasyon i ganny met devan, e ki apre ou reazir lo la. Savedir montre pour dir sistenm alert i marse. E sistenm alert i pou kontinyen mars plis akoz ou annan plis larzan. E mon ti a voudre reasir ou ki sak fwa ki ariv en problenm parey, parey mwan konman en minis, mon pa'n dormi lo la, konman okenn pti alert ki ganny leve, mon pou fer sir ki nou reakte lo la e nou adres li byen normal. Lasanble in osi aprouv bidze pour Departman Lagrikiltir, Departman Sanzman Klima e osi Departman Lanvironnman. MNA in vot lo sa bann antite ansanm. Parmi bann size ki ti leve dan sa sesyon, ti annan sa kestyon landfill. Sirtou apre sa lensidan tou dernyerman kot dife in pran san kontrol lo landfill Providence, ki pe fer pour kree en klima konfyans kot i annan bon koordinasyon? Sa i parmi bann kestyon ki MNA Roche Caiman ti poze. Sa size prevansyon e konsey ki bann dimoun i ganny fer, lafason kominikasyon i ganny fer letan ou annan bann lensidan parey, i pou osi ganny konsidere dan sa nouvo demars ki nou pe fer pour amelyor sa sistenm manage lensidan ki nou pe travay lo la ansanm avek Departman Risk e Dezas e osi lezot lazans. Alor, i en keksoz ki nou ekspekte letan nou pou fer sa nouvo plan e nou pou osi enplik bann manm Lasanble, bann distrik ki otour landfill, pour zot osi vwar sa plan e vwar si i adres zot bann problenm pour zot distrik. Nou ekspekte ki i a kapab adres sa bann size e nou a fer ki nou kapab pli byen kominike letan i arive sa bann kalite lensidan. Ti annan bokou komanter, kestyon lo bann proze distrik, e sa size delo lo La Digue oubyen mank delo ti leve par MNA sa distrik, i ti fer remarke ki pou annan logmantasyon dan konstriksyon lotel e bann lakaz ki'n planifye pour lannen prosenn, alors i annan sa nesesite pour ogmant fasilite stokaz. Mon kapab dir ki avek konfidans ki i annan en demars ki pe deza fer par PUC, e sa i pou ogmant stokaz delo par en bon kantite. Mon krwar tou dimoun i rekonnet pour dir, menm si nou pou prodwi delo adisyonnel lo La Digue, ouswa nou pou kolekte delo adisyonnel, nou bezwen osi stok delo trete pour kapab distribye bann zabitan. Me PUC pe fer design son proze, e apre letan in fini konfirm sa proze, e apre in konfirm son finansman, i ava fer sorti lenformasyon e tou dimoun i a gannyen. Lasanble Nasyonal in osi vote aprouv bidze Seychelles Energy Commission ek Seychelles Meteorological Agency. Bidze Komisyon Medya i en lot bidze ki Lasanble Nasyonal ti aprouve yer apremidi. Sa i pour en sonm 2 milyon 700 mil roupi. 19 manm Lasanble ti vot pour e set lezot manm, bann manm lopozisyon, ti vot kont sa bidze. Sef Egzekitif Komisyon Medya, Ibrahim Afif, ti dan Lasanble Nasyonal pour diskit rol sa komisyon e konteni zot bidze avan laprouvasyon. Lasanble Nasyonal ti osi aprouv bidze Komisyon Lenformasyon pour en sonm 2 milyon 987 mil roupi san okenn deba. Orizinalman, Lasanble Nasyonal ti'n dakor pour vot lo bidze Komisyon Medya san okenn deba. Me apre ki dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti demande pour poz en kestyon sa komisyon, Speaker ti agree pour anmenn komisyon lo latab. Dabor, Sef Egzekitif Komisyon, Msye Ibrahim Afif, ti fer Lasanble rapel manda Komisyon Medya. Nou bezwen en lalwa pli mordan pour nou kapab fer nou travay dan en fason pli efektiv. Mon konpran akoz diferan gouvernman a diferan lepok in ezite pour donn nou plis pouvwar. Nou rank lo index mondyal, petet par egzanp, mon krwar i 13enm konmela, i kapab desann akoz nenport ki aksyon i ganny persevwar konman en lenterferans dan medya. Ozordi nou pozisyon lo size Media Commission i en bidze ki nou'n toultan siporte lo sa kote latab. I baze en pti pe lo bann levennman resan e lafason ki nou vwar sa relasyon ki pe arive pe ganny anmennen. Eski gouvernman i annan drwa somonn SBC, oubyen eski gouvernman i devret pas atraver Media Commission e fer son konplent parey tou endividi? Mon dezyenm kestyon, Mr Chairman, enn bann rol Komisyon Medya se pour siport bann zournalis. Akoz eski komisyoner ki la prezan, ziska la, pankor pronons son lekor, menm lo lefe ki lamazorite, oubyen plizyer zournalis in eksprim zot lekor lo size lenterferans ou lendepandans pour zot fer zot louvraz? Mon ki ti dir zot pour dir, silvouple, toudabor, al kot SBC, eksprim ou dezapwentman ou mekontantman, whatever it is, les SBC, si zot pa kapab pa rezoud pa problenm, retourn kot nou, akoz la nou ava konmans investigate. Lasal ti osi ouver pour lezot manm. De lezot manm US, Wallace Cosgrove e Johan Loze, ti osi pran laparol, tandis ki Sandy Arissol ti le sel manm parti mazoriter ki ti koze. Nou ankor, nou ankour atraver US pe demann bann kestyon ki napa nanryen pour fer ek manda avek bidze. You should arbitrate in the middle e anmenn sa de parti ansanm. La ki'n arive, ou'n lav ou lanmen e ou'n dir en lot parti al deal avek sa lot li menm, e ki'n kree en pake problenm. Eski pour bidze 2024, silvouple, si ou pou kapab sers plis larzan e menm involve nou si neseser dan ou bann negosyasyon avek Minister Finans, les nou konnen boner. Me pa nou, mon pe dir Lasanble Nasyonal, Commissioner, pa United Seychelles. Ler ti ariv ler pour vot lo sa bidze 2 milyon 700 mil roupi, 19 manm Lasanble ti vot pour e set lezot manm, bann manm lopozisyon, ti vot kont. E avan ki ti adjourn son sesyon yer swar, Lasanble ti osi aprouv bidze Komisyon Lenformasyon ki regroup bann zofisye lenformasyon dan bann minister. Sa i pour en sonm 2 milyon 987 mil roupi ki ti ganny aprouve san okenn deba. 23 manm ti vot an faver e kat in abstain. Personn pa'n vot kont. Nou vwar en lot size aprezan. Premye faz proze konstriksyon miray Larivyer Rochon ki pas Corgat Estate pou konplete semenn prosen. Sa proze miray in kout Departman Lenfrastriktir anviron 800 000 roupi e in kout Departman Sanzman Klima dan Minister Lanvironnman anviron 900 000 roupi pour deblok e retir gravye dan larivyer e lezot netwayaz. Zabitan e lotorite distrik i dir ki zot satisfe avek letan ki sa proze in pran pour konplete. Nou a rapel ki gro lapli an Mars sa lannen ti okazyonn linondasyon kot delo ti antre dan lakaz bann zabitan Corgat Estate Mont Fleuri e larivyer ti bouse, blok semen avek debri. Swivan sa, en delegasyon dirize par Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, lotorite distrik e plizyer reprezantan diferan minister ti al vizit sa landrwa. Prezidan ti demann bann diferan lotorite konsernen pour adres sa sitiyasyon dan en dele letan avan lafen lannen. Sa ti napa nanryen, en. Sa ti fer ki delo i monte fasilman, i ti vreman ba. E nou'n come up avek sa proze pour nou konstri miray, pour nou apes en pti pe minimiz lenpak si an ka i arive delo i pou monte, i pa pou monte sa kantite. E apre i pou annan son dezyenm faz kot nou pe mazinen, well, nou pe plan pour nou fer en boundary wall ki pou protez sa landrwa en pe pli byen. Sipoze kontinyen ziska anler apepre 180 met, me vi ki li sa bout ki la i ti pli urgent, nou ti fer sa avan. E nou pou proceed avek sa bann lezot seksyon anmezir ki nou kapab ganny finans. Swivan debri tel ki tron dibwa, matla e gravye ki ti'n osi ranpli larivyer pandan gro lapli, Departman Sanzman Klima dan Minister Lanvironnman in osi fer serten travay pour netway larivyer e retir bann salte ki ti'n akimile. Nou'n deza fer en travay, si ou le, assess sitiyasyon pli o, ki mannyer i ete. Par egzanp, bann pye dibwa ki nou santi i dan larivyer pe enpakte, ki mannyer nou pou deal avek. E osi bann striktir ki nou'n vwar ki petet i enpakte flow delo. E byensir, parey ou'n demande, sa sitiyasyon salte li menm, ki mannyer dimoun i depoz salte. So, tousala i pou ganny adrese. MNA Mont Fleuri, Michel Roucou, i dir lotorite distrik i satisfe avek vites ki proze in ale. Proze mon war in al vreman vit, mon pa'n ekspekte mwan menm mwan. E dezyenmman, ler mon'n koz avek bann zabitan, zot vreman, ou kapab dir, annan sa lazwa, akoz zot annan garanti pour dir demen si i ariv okenn evantyalite, en flooding ki parey ti arive lot fwa, ki aprezan zot kapab santi ki zot safe. E i annan plis ki 20 an, ler mon'n koz avek bann zabitan ki la pour bokou letan, zot in dir nou pour dir se ki zot in demande en miray pour tou sa kantite letan. E ozordi zot vreman, ou kapab dir, kontan ki zot in kapab ganny en miray. Mervyn Nourrice i en zabitan Corgat Estate ki ti ganny afekte avek linondasyon an Mars. Mon pa ti ekspekte, mon war keksoz in bouz ase vit, en, in ganny fer en pe byen. Selman mon krwar i ava ed en pti git apre dan lepase ki'n arive. Selman mon dir fransman, mon war louvraz in fer sitan vit. Mon dir fransman, depi ler mon reste la, i fer dezyenm fwa la mon vin get la, mon pa ekspekte keksoz ti koumsa. Travay pour konplet latous final premye faz proze pou konplete semenn prosen. Bann direkter lekol segonder in regroupe dan en sesyon travay en zour kot zot ti partaz bann linisyativ ek progranm ki zot lekol pe enplimante. Zot sorti dan bann lekol segonder lo Mahé, Praslin ek La Digue, enkli International School ki en lekol prive. Minister Ledikasyon in organiz sa sesyon swivan demann bann direkter lekol zot menm. Ti enn nou sa, i en kanpanny ki lekol segonder Mont Fleuri pe enplimante pour enfliyans e enspir bann etidyan kot sa lekol. Zot in garni lakour lekol avek bann gran posters atiran, avek portre e mo lankourazman sorti kot bann etidyan ki'n deza dan sa lekol e ki pe fer byen konman bann adilt. Parey Abdel Silla, ki en zwer profesyonnel basketball, ek Michel Roucou, MNA Mont Fleuri. Sa progranm i en bon pratik ki direkter lekol Marc Arissol ti prezante kot sa sesyon. When you look at somebody who's gone through the same school that you are now, you are inspired, you are being influenced, and you want to also follow in that person's footsteps. En lot prezantasyon ti par direkter lekol International School, Elodie Valentine, ki ti koz lo bann aktivite ki son lekol i organize, lo valer ek moto lekol ki vir otour lakominote. Lezot ki ti la ti kapab demann kestyon lo sa bann prezantasyon. Depite direkter lekol segonder Belonie, Christina Philoe, in remersye minister pour sa linisyativ ki i dir pou donn zot plis konfidans dan sa ki zot pe fer pour bann lekol. I permet bann lekol share en pe, vwar en pe ki bann keksoz de byen ki pe arive dan lekol, akoz souvandfwa, sirtou bann lekol segonder, nou annan sa zimaz ki keksoz i difisil, keksoz konmsi keksoz pa pe ganny arive de fason byen. But la i en platform ki pou permet nou, konman bann dirizan lekol, aprann avek kanmarad e vwar bann bon fason ki mannyer nou kapab improve lo lavi lekol, lavi zanfan dan lekol, lavi ansenyan e lavi senior management egalman. Akoz i tou en partaz kot se ta ki aprann avek kanmarad e nou tir sa ki pozitif pour nou kapab kontinyen. Baze lo sa bann prezantasyon ek bann aktivite, linisyativ ki zot pe pran dan lekol prive, eski i annan okenn keksoz ki lekol Leta i kapab pran ladan? Letan mon pe get sa prezantasyon pour lekol prive, there's nothing extra nouvo konmsi ki lekol Leta pa pe fer. I zis kekfwa nou pa pe ganny met dan limelight, nou pa pe partaze, i napa en forum parey la ozordi, i annan en platform pour nou vwar ki pe arive dan lekol, akoz sa community engagement i annan dan bann lekol. Direkter lekol La Rivière Anglaise, Steve Waro, i dir ki i annan bokou bon keksoz ki pe arive dan bann lekol ki zot ti kapab ganny sipor sekter prive pour enplimante. Lekol i annan serten striktir oubyen linisyativ an plas, ou bezwen en tim par deryer, e ou bezwen langazman kominote, e i difisil konmela petet pour ou ganny fund pour kapab, pour raise fund pour kapab sponsor ou bann proze. E sa ki mon krwar ki enteresan, se ki ganny bann dimoun, bann businessmen dan kominote pour angaz avek lekol, e nou osi nou bezwen al ver bann businessmen. Minis i dir ki bann sesyon parey i donn sans bann lekol pour reflesir lo sa ki zot pe fer dan ledikasyon. En keksoz ki i dir i siport bokou e swete vwar arive pa selman ant direksyon bann lekol, me avek bann lezot seksyon osi. I have been advocating for the idea of professional network. And what I mean by professional network is that group of individuals within the education community join together and move the profession forward. Nou, lo kote head teachers, la, lo sa nivo, nou pe get en pti pe leadership, ki mannyer nou pe lead nou lekol. Be akoz nou pa get en pti pe bann librarian, ki mannyer zot share bann good practices amongst themselves, bann lab technician, par egzanp, osi, oubyen office managers, parey in dir, ki mannyer osi, deputy for student support, nou pe kriy lasasen problenm disiplin dan nou lekol. Petet i annan bann bon pratik dan serten lekol ki nou kapab partaz avek en lot e anmenn ansanm, e ansanm nationally nou kapab vin avek bann policies oubyen bann fason fer, bann guidelines ki kapab ed nou sistenm antye. Sekreter prensipal pour servis ledikasyon, Myrna Elantin, i dir ki sa platform i en premye pa ki Minister Ledikasyon in pran pour asire ki bann lekol pa kontinyen travay lo zot tousel. Sa platform ki nou pe konmanse ozordi pou donn zot loportinite pou partaz bann bon pratik ki pe arive dan zot lekol e esey trouv solisyon ansanm pou bann problenm. Letan zot santi zot dekouraze, mazinen ki zot pe fer diferans dan lavi sa zanfan ki li i pa'n sorti dan en fanmir konplet ou stab. Ki zot pe fer diferans par ed sa zanfan swazir en karyer ou rantre dan en pos segonder. E ki zot pe fer en pli gran diferans dan lavi bann zanfan Sesel. Sa sesyon ti al pour en lazournen depi 8h30 bomaten ziska 3h30 apremidi. Minister Ledikasyon ansanm avek lotel Labreeze in fer en premye konferans pour zanfan lo lendistri tourizm. Sa konferans in santre lo lenpak ki zanfan i annan lo sa lendistri. Teknik pour servi dan lakwizin. E fason pour fer servyet vin en dekorasyon. Ti parmi talan ki etidyan in aprann kot premye konferans zanfan lo lendistri tourizm. Minister Ledikasyon in organiz sa konferans ki'n fer kot lotel Labreeze Silhouette. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i oule ki etidyan i aprann en pe lo ki savedir travay dan lendistri lospitalite. nou, konman ledikasyon, nou rod diferan fason pour atir bann etidyan ver lospitalite e bann diferan travay, bann diferan keksoz ki, bann diferan aktivite ki pase otour sa lendistri. E la ozordi, atraver sa lazournen ki nou'n fer, bann zanfan in zisteman ganny sans tann en pe bann diferan keksoz ki pase, sirtou pour zanfan, bann diferan keksoz ki pase, aktivite lo zil. Anmenmtan, petet zot osi, akoz zot bann gran zanfan, konmans war en debousman pour zot. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, in partaz ki mannyer zanfan i enfliyans desizyon zot paran ler pour pran en vakans. In dir ki fanmir avek zanfan pou swazir en lokasyon baze lo ki zot ofer bann zanfan an term aktivite e sekirite. Parents like to have a safe haven for their children. So once they come to a property, they are happy, the children are happy, safety being number one, it's a safe place, they can run around, roam about, get lost and get found, and the staffs are family friendly, they will take care of the children. Once they found that little secret place where they know they can just trust the property with their children, they will come back every year because this is the place where they can also have a holiday as well because they know their children are in a safe place. Lotel Labreeze i met en gran lanfaz lo zanfan. Zot annan plizyer aktivite ki zot fer pandan lannen antye pour zanfan anba zot klib Island Academy. General Manager Lotel Labreeze, Andre Bourges, i krwar ki lendistri tourizm Sesel i devret mazin fanmir plis dan zot bann aktivite. The family market is growing, not only family with little children as we imagine, but also older generations traveling together. It's a global world now, so families don't live in a close environment anymore. So the Seychelles and any other destination can be the point where families meet once or twice a year. And I think Seychelles should grab this opportunity. Emma Monthe i ansarz Klib Island Academy kot Labreeze. In montre bann envite plizyer aktivite ki i fer avek bann zanfan. Let's go crisscross. And show me this. Again, crisscross. Etidyan ti apresye sa bann aktivite. I ti gou, ti annan diferan keksoz mon pa ti pe ekspekte ti pou koumsa, but ti ase oke. Mon'n aprann ki napa nanryen ki pou tir tourizm dan nou pei, e ki Sesel i en landrwa very unique ant bann lezot zil, e ki bann touris i kontan vin isi akoz i en bon landrwa pour fer zot ti adventures and stuff koumsa. So, lospitalite i pa zis en keksoz ou fer, me i en aksyon. Sa ki mon'n aprann ozordi i pou ed mwan ek mon fitir pour mon bouze akoz mon en zenn manrmay ki vreman anbisye ek lakwizin. Mon ti a kontan vin en kwizinyen e repromot nou lakwizin kreol, reviv nou lakwizin kreol e donn li son valer kot i merite dan pei. In ed mwan ek en pe fason pour mon kapab ganny notes e bokou resers, mannyer mon pou kapab travay dan lendistri touris. Sa konferans ti premye pour zanfan isi Sesel, me Minis Valentin i oule fer sa tel aktivite pli souvan. Lekip ki ti reprezant Sesel dan konpetisyon First Global Robotic Challenge ki ti fer Laswis in ganny zot sertifika. Lekip Sesel in sorti 38yenm parmi 162 pei ki ti partisipe. Sa ti fer dan en pti seremoni kot lotel Savoy. Avek bokou lafyerte, sa nef zenn ki form parti lekip Sesel i ganny zot sertifika pour zot bon performans dan sizyenm edisyon konpetisyon The First Global Robotic Challenge. Sa sertifika i en temwannyaz zefor ek devosyon sa group zenn. Lekip Sesel in sorti 38yenm parmi 162 pei ki ti partisipe. Responsab lekip Sesel, Xavier Estico, i dir ki sa rezilta i enpresyonan pour en pti pei parey Sesel. Mon tre satisfe depi 2017 ziska prezan, nou'n nobou fer progre. Mersi resours nou bann sponsors ki toultan ed nou, ki siport nou, e osi annan apresyasyon. Apresyasyon lo nivo leadership nou pei dan lasyans, teknolozi ek inovasyon. Nou ganny bokou plis partisipasyon bann zenn dan lasyans, teknolozi, engineering and mathematics, ki lakle pour devlopman en pei dan lavenir. Congratulations, Ronan. Ronan Varsani ek Mikhail Rudchenko i de parmi sa nef zenn ki form parti lekip Sesel. I pa premye fwa ki zot partisip dan sa konpetisyon e zot vreman satisfe avek zot performans, vi ki i dernyen fwa ki zot in partisipe, akoz zot pou desot 18 an letan prosen edisyon i fer. Partisipan sa konpetisyon fodre pa plis ki 18 an. First time I participated was 2019, so this is my third competition. Third competition. So it's been 4 years since my first participation, though. It was good, learnt a lot, of course, and had fun as well. Try your best, always try to have fun. This year, Seychelles performed better than ever before in an in-person first global season, and we're all very happy with our results. Our great performance would not have been possible without your continued support. Participating in the FGC is an experience that hardens and improves active participants and prepares them for greater challenges. Having participated in the FGC four times, it is clear to me that DSTI's FGC program helps Seychelles' brightest youths greatly, and the nation too. My personal experience has been great, and I think everyone else's has been as well. For these reasons, we ask you to continue to support the FGC program and similar programs. Responsab lekip Sesel, Msye Estico, in konfirmen ki lekip Sesel pou partisip dan prosen konpetisyon First Global Robotic Challenge. In dir ki an se moman zot pe esper lanons tenm ki pou servi pour sa prosenn edisyon. Once ki First Global in donn tematik, la nou ava recruit nou bann manm lekip dan tou lekol. Se ki mon anvi fer resorti, i limite. Lekip i donn ou en size, par egzanp, sa voyaz ti annan senk dan competing team. Nou ekspekte ki lannen prosenn, si resours i plis, First Global a permet anmenn pli gro team. Nou deza pe konmans prepare sikolozikman. Nou realize pour dir lekip Sesel i enn ki kote mentoring i manke. Akoz letan ou al laba, ou vwar bann lekip ki vin ek en whole lekip profeser, teknisyen, tre avanse. Me se sa ki nou bezwen fyer avek sa resours ki nou annan Sesel, nou'n ariv 38yenm pozisyon global, ki en gran, gran, gran progre. Bann dimoun ki'n ed sa group zenn in osi ganny rekonpanse pour sipor ki zot in donn lekip Sesel pandan preparasyon sa sizyenm edisyon konpetisyon First Global Robotic Challenge. Lakantite ka COVID in redwir pandan sa kat dernyen semenn e dapre Minister Lasante, 17 ka pe rekorde an mwayenn par zour. Par kont, lakantite ka aktiv i 193, en rediksyon 34% konpare avek semenn pase. Bann ka COVID in desann dan tou distrik, me par kont, Grand Anse Praslin i distrik avek pli o ka lenfeksyon, avek 15 ka, swivi par Saint Louis avek 14. An se moman, napa okenn pasyan ki'n admet lopital an relasyon avek COVID. Menm si in annan rediksyon, Minister Lasante pe kantmenm demann piblik pour reste vizilan e kontinyen pran zot responsabilite. I pe osi demann dimoun pour kontinyen al pran zot vaksen. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.